Gott vom Himmel is do, eine Weißbierdose. Kleiner Schauer, du sollst warten auf die großen Weißbierflaschen. Eine Weißbierdose sagt es dir. Servus. Ein warmes Leberkassemel bitte. Merci. Weißt was? Mach mer noch eins. Heut fallen sie eh nicht so groß aus. In Bayern auch Überlebenskäse genannt. Mei, is des schön. So ebbes Schönes. Ja, mei, Wahnsinn, is des ebbes Schönes. Ja, super, is des ebbes Schönes. Was is jetzt? Des gibt's ja nicht. Bringt der mitten unter der Bierwerbung aa so en Scheißfilm? Hallo, mein Süßer. Für 50 Euro mach ich dir alles. Oh, ehrlich? Kannst du auch Haare schneiden? Der Unterschied zwischen früher und jetzt auf Festl. Ah, verflucht, hoaß, hoaß, hoaß. Oh, verflucht, verflucht, teuer, teuer, teuer. Von Hagel trinken mer nur Laternenmast, weil uns die Lichter richtig ausgängen. Hä? Laternenmast? Meinen die sowas? So, da. Heut verrot ich enk emol mei Alter. Ich bin nämlich noch Generation Walkman. Schauen mer mol, ob des Teil überhaupt noch geht. Play. It's tricky. It's tricky, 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 tricky. It's tricky to rock around. Schauerregeln, die erste. Stirbt der Schauer im Oktober, braucht er im Winter koan Pullover.